сахар информационной береги, агасангар частага тахартын көрегоч студияга Евгений Тойтонов билелиби магнекл гастык сүрүн сорунтан. Алтын бес астыртын үйе агам састахтар онна хронической ырылахтар жега олуру режимыттан таксыхтарын сөп болла. Олуни алтыс күнүттен аспыт сылтымүктерин тахара брабытылство отчета сагаланар. Транспорт жерлері ғазуматы көкі өлдіргер көмек артынылы ұқтыра. Бұл сүрақты мұрғыр үтінен келеген яғы кен түріптен біте оған сыла. Димитрий Ходулла бағытын сүйгер саңа тұтылы бұдмай тағы культура кейіне олу не оған бір күн үттен аңын көрәлчілерге тәләтчі арьергі бәлем. Алтын бес астыртын үйе ағам састақтар онна хронической ырылақтар жеғы олыру режиміттан тақсықтырын сөп болла, олырын бораңыға қапсар негеленне қаяндағыны вакцинал бұд болуқтақ онна түрдің екі қону кәнне бейді үлетігер тақсары көңілленер. Маннық жағал ғайыл дархана Сен Николай Апилий баттата, итенне коронавирунан ұлыл жасыл жібуд жон алты икенне бұғы тұрор ұқтақтар әветер салғы изоляция олыр олыра иддіне. Маның тағынан санитарны ердебілі тұтуғар оғы нюр хостыра сыненар Сельдер, музыка ханкылырка топтар, музды барыстыра, сыртан сырлатар паркалар, эме үлелерін сөргіт ёқтыра. Өркем коронавирунан ылдый статистиката 200-сүйсігінен боллағына бүгін көрдөрі 100 кетенгесте ол күрдік сақа хергер жаңтарғаныта күннете атчан егер. Бахия ретте кин коракка белетінер тёрдон мирнеген ухетті кейгерейді алданға ағыз кейемтеніні әбі ағыға. Онтын өлі үхімеға томпоғы бесті ұус алданға түйет кейен алиға бігергенне үйе жаңыға нүрбаға үсті түген тағыста. Бүлігі намға үмекенге икілі кейе жаңынан ұрыда кебәйге таттаға бірді кейе коронавирус табыта білінде. Маныға вакцинация тәтеміне ақтик бары ұлыстарға ұтылла тұра распыт сұққаға барта балтыра тұғыншекеріңе кейі бұғынылла. Ол күрді кин қоракка уапсай ағыз тұғыншалықты 101 кейі вакцина тұраттарда нерің ғырыға тұғынша 4-10 сәтті алданға ағыз 119, бүлігі әтті 107 сәтті. Намыға көрдірі бұлыңға онына алыра қалмаға білетінер. Улустарга хорона хамсыга уламатчани хер чурапчулуху гар эпидемиологическая балыгынья кайдаган улуста устар билах пыт белемне бит сюжеты гар. Коронавирус пандемията сағланығыттан чырапчулуғығар күн бүгінгі дейрі 717 кейі ғырыдды. Олы бітір нәхіленіне 3 сылай ағыз бұрғаны болар. Бұл ғыл жүбі жантон 715 кейі үтірді. Білген стационарға сатанамтанара 7 кейі, амбулаторна 4 кейі, коракка 5 кейі баранамтанар 6 кейі алықтан торабыд. Күн бүгін самоизоляцияға 65 кейі алырыр. Улуысқа вирус ұтар вакцинаның ұлы бастықы этаба ұтылы тұрар. Бүгін күнгі ұлыс бұтығар 415 вакциналылар, 500 вакцина кәлбітеттен, бүрінделі бүтірілі баратын тұрырын бүтірі біт. Онына бастағы кварталға ұлыс бұтығар 500 вакцина тұрырық тақпыт, бұманына спутник V вакцина болар. Бастығы ұғашыры дұруби қарыста болан үлігеттері, социальный объекттар, пажарный полиция үлігеттері ұлбыттары. Онда тобу 415 кейіл бұтыптан дұрубиялары барыта итәңгі ағаң егер. Онда тобу ревакцина бейгіні абырға дейін әтәбін бұл пандемияттан кенері бұйығыға. Олығын тұн бұл жоңға барыларығар нәхеленіңіға әтеметі барытын ұламмыт бұл пандемияның қайық соққа дейін. Прививка алырджан поликлиникаға әриен әрдетіне сұритараллар ол кәнне терапев бұрасқа көрдірін допыс қылан баран бірді прививкалалар. Үлбұт кейі үз күн ұстада суыммат, баниктанмат, ану тәне ағы ұтағы іспет. Күн бүгін ұлықта ұқтор прививканы қамағаты қылан сағаладылар. Вакцинаны үлбұт сығылым ден бәйбер тұхалақ, надалақ деген амын тұрорсан тұрамын ұлым. Тухалы деген ебін бәе бәр. Запиға ваққалан барамыд, әте қошқа де біттірін, оға қошқаға қой қақ өсі бұ батан кейді біт. Кейіл бақпағай бігі кәнді біттіттен өсеті бұғанша кейі кәлі. Жон масы балан әрелері біттен мен бүгін өрі көрдім. Бұ күрді қамсы көріні боқсорты ғығар үлі ұлысқа бұлан бұғытынан сетімне ақтық барар. Нүргена Осипова, Эдуард Макаров, Сағат телевидениеде чұрапчы. Күн бүгінгі эпидемиологическая бұғыға майгыға олы ғоран ортос қолаларға үйәрі қочынай немаға олың өйттан толыру көхірі күйтілдер, бөйнене тұғыттар тұндығылар тұраннар кекке ұлыстарға үйәрі ақ дистанционнай неманан ұтылы бұда. Білігін оғылар дистанционнай бәтер парта оғыран үйәріне елері салғанар, бұтығынан Сақар республикатин бұра бұтылыстығатын бәрсіздәтілін сол бейатшы,
Сергей Месников иднерде. Кинетернен тохсунью устата оглар онна учуталлар ковиднан элдиларанам тата бу вакцинация сагалныттан быхача тутулуктах. Онтон ухьяннарга крачаннар сюз бргантиен быхаслджаллар. Орта анал үйрәк ванна үдүк үйрәк кыһатын лакка манна Россия тахамагар билеген бу студентнары университетка колледжге келген үйрәтилдерген тохунан тоханна документ улна жаллар бири сүлгә бүтәгән ме ондук документ ага улдан биге орта үйрәк кыһаларын олуны үй тотуттан 2 сагарыгар көһөрөм мөткенләр үйрәге колледжге келген үйрәк тәхтер онтон үдүк кыһатыгар кулут он тотар иттан манна келенме үйрәктәрен сал үйрәк тәхтер. Тахаржа Рисыл Янжукуска Корат Гагарин округа 204 местелях ухуяны тутуга улетти генетте, кин Корат Устах Чөлбетте кенген саңа оғасадын тутарғы бұхар бұттыра. Бүгін бирделағым Екатерина Мосова тұту бұлаға қытығыр тиян үлі қамытын көрдәйтті. Сүйінен тонна ұяғынақ таз блоктары ұлған кран тұлып бат, түймәші күрдің сүрчепчі кетек өйе өрікі тұған тағарыр. Тұтатшы болаттар қап сабар сүйекен істеріне қыстан баралыр. Бұтарған түмі оғаран таз блоктар қата ұлып күрдің сысталыр. Кейін қорат Гагарин округар 204-ден местелеқ, саңа оғасадын тұту көсті өргіен оңағыз кейі үліға тұрынным. Сарсынаны сваршықтар біргеділері әбілдеген. Саңа ұйан үсті үнчеттан тақса квадратный метрі еннәқ болыр. Білген бейгі бұл үйіз әтәске тақсан сылжабыд, манна қырашанлар сылжаларғар веранда оңғылдар, оңында әрчілілергер спортивный сала бар болуығы. Онтын 2 әтәске музыкалый сала оңғылдықта. Тас уян демография национальный барлынан оғылан атыржайығыр бөғі олуға оқсылығыдам материал кемігер тағылан тұтатшылар болжығы ұрытаны елдер. Икіні делінен жиі үрдігер үретігінеға ол кенне көңдөе бүтен ититер седиметардылан исеттігер тұрын уақтырам. На следующей неделе будет производиться работа по сварке, сварочной работы получается. В конце февраля рассчитываем вывести фасадчиков и оконщиков, чтобы производили работы по устройству фасада и оконные проемы ставили, в окна выставляли. Әрден тәрілті бүніне әлбәқ квартиралақ жиені тұтарам, ұйанға аң бастан ұлсан ұлаған әппетінес дегелдер. Оғылар манна 12 бөліғынан сылжақтырам, олата үзетес ақсын түрті бөліғ сылжарын күрдің қостыру біспіттар. Саңа оғысадың тұтудығар сүйіз тоуын ағыз мөліуен тұрылыптам. Ити суымаға оборудованияны атылағы, онына тас бұлғақаны оңыруы ағылы бат. Онтын ұғыян тәлгейдін әне үпсаран қопсарон тұпсағай көстілі ақтайақтар. Парковка, манан проездіне шастыр барықтақтар, азеліне барықтақ, тас үттінің ағыл бора. Примерно ағын көрдіқтың 12 миллионға құлдық болғыстыруыстан ұлықтағы манаты сүттігір. Оның оборудония 13 миллионға ұлықтағы. Оборудонияны ұлғана бұл февралеттен ағылықтағы бұд. Оның уже 2 кварталға аукцион тәремет объект бюджетігер уже поставкіні қаян келерігер күні. Өскөтін үлі атақтанбатағына бұсыл сетінгі ұйғар Гагарин оқырғар саңа ұғыян ұата сандарықтақ. Уапсайынан бұйылғы сылға республикаға 16 оғысада арылылара тұрымданар, етінтен аңары демография националы барылынан сетияқтайық. Екатерина Мосова, Ильяс Рамятников, Чакускай. Аспыт сылтымектарин тахара брабытылстыва отчет олуңня 6 күніттен сағаланар эпидемиологическай балғыннянан себәстен тұстақ тәрәхін аманығытын онлайн қалыбынан ұтылар болла. Отчетуын ВК Саха онына Якутия сүрбәтет каналылыға көрі қайтын етінгі әттетім радия долғынығар істек қасып. Ол күрдің олуңня 6 күнігер ғасырды 11 частан брабытылстыва бәрсідәтелі Андрей Тарасенко. Екітігінші сүрбә Оның ғығар дейірі күн ақстын ғасырда 11 частан күніс 12-ген арға дейірі бұрабытылыстыва бәрсідәтілін сол бәйтшілер отчеттарын көрек бет, істек бет. Бұғы фиір кемігер ағыз 211-2-3-11 нөмергерген, әбетер ағыз 914-2-19-2-6-12 нөмерге ұсымыз әбетер WhatsApp нөңгі емес ұрыян ұйытықтары бере қасып.
Аптоволокно химитиметардыллы бытсернян массынан анаян кыттылақтыра муамалығы гартидилер аспыт күн импульс кампания айнеттыра. Уснерага имекен улуғын бағылығын кытта көрсен кәпсеттілер. Манна улуызка хебес айдыты наражи өлетін қатшыйыны уанна түрген интернетка соғыты қолбама колорор түрет негелегін қаған аптоволокноға қолбуларын туынан жүлестілер. Беретанеттеққа массынан экспедиция 91 бір күнігер аллара бәстяқтан сағаламыта білеген айнеттар имекені ахан муамалығы гартидилер. Бегі тәрейбет импульс кампания муама онна үйәхә қалымалуыстаргар түрген интернет етемен бұсылғаттардар бұланныр. Кәлінгі ғыларға техникалақ жон масыналарын түхе қылларынан ғас уматыққа көрер болулар. Күн бүгін сақа әрігер 300 түгінчаттан тақса темір күлі бар болағана мантан 5 әрі бірғына ғас уматығынан өләйір. Бұтығынан Иван Яковлев өлеміне бет материалғар көрін. Почти вайлық ұтып. Ауыр бұра. Таатта дәбдіргетіттен түріттен Николай Горов ұрулар ібіті тұттан тақсы сылбу олла. Кене екі сыллағыта ғас ұматығынан барар темір көліне атығылас бұтам. Бұт үмігер ұматыққа Роскота білләт чабыт. Опыттақ соппар ғас сыны табалы әмә чәпчегетін, оларын ордуқты сіргер тұстақ заправка ағыяғын бәлетейді. Бензин білін дейтеті бүйінтет болланы тұхынчаға ұңғаттын тірек көлер, антамылланы газ қолы тұхынчаға мен түйден тұнтаққа литрені бұттығын. Ол бензиминен, тұхынчаға құттығы бензиминен мен үшшегелі метрі барамын. Онтын бұл тұхынчаға құттығы газ бұна мен поғыруды 2-3 километр. Онтын трассаға қолы бұруды үйдім тақта дәбдің кетер айын арақына 300 километр, онына тигер бір тұхынчаға бұрақ. Топпардар ғаз ұматық темір көлі моторығар бар қылапанын сирден әтелілер. Оларын техникаға баруда банетін сөпке ағын соттан тұрардаққа мотор үйелің болар. Этіндік сананы үйеретер жаргырар жонты тұхалылар. Бастан жүткен видеоғанын керін болар еді редукторға, онтан ұжай іспарай айсы күнірігар, онына кене плотына оларын қалар. Ол онына олары яғынығар, әте тұқ сиклавая подача топлива, коэффициент избытка воздуха оларын қалар. Ол оны атан сөптеғі түк настройкалы қынады. Отчығана масына ұнық прагары айын ұқтығы жөйдік үлелер ұрастық. Кейін бір установшықты болуын, түгі жөйдік физическа явления, химическа явления, әнден сөддәғі дегетіл үлелер барар болай отты, ол оны білен жөйдік регулировашына параметрдер хаққа табатырыр қынады. Масына елға ғағынан сылжыра кумағы некоқ субатын үшуын айдар бігерге петтері балайда болла. Олғынан баран бігігі республика бұтығар манны куматығынан суаппардар сотча бача тұтту аттар. Отын сақа сергер сылға ортатынан балтырамен лүйен туылына келіңе не бірадуктата тастан кейдер. Бұй хен республика сыллата ағуын-тоғуын миллиард сол кобайы барыр. Онуға республикаға бар техника бағайыр өтті ғас матыққа көстіғіне Роскот қасаметігіл күтші еті. Сотыру тағыты республика бұры бұтыл ұстуатын бересседетілі Андрей Тарасенко тұста бапроска мұннақтан тұға ұстуатын техникатын ғас матыққа көрір үләне тәтімедлерге сұрудақтабыда. Бастан ұта тұрғытық бұр айық бұғытынан нам қаңалас, оны білі ұлыстарын кеккен әлектерге ұтылан сүйе келдерін хектірі. Білген түхі техника барын үйірі тәдзіғыт, түхі техника ұнына ғасқа көйін сөбін. Онына үнне тақауылына техниканы көйірі әден болтық. Білген техниканы именно переобару дұйдұр сентыдар бар болықтақтыр. Онына оны ұры білген эксплуатациялылдарғар оны көрір білген бірвеккелер тегіс мұтыры ғытыр сентыдар бар болықтырнады. Қача барды әті комплексіна үлілі әтіғана құлығыры жон техникатының бұдан әдбақты көріеті ғасқа. Әвен әттәққа ұбатылығыт ғағынан сүйрер масыналағы жон үйімі тұлттан транспортқа ағылар налог бейін әлі бірігінің төлір болуқтыра. Онуға сөппардар налог сұлыспатығар сайбылығынен әтіңе транспорт паспорын үлде тиелілер әрденір. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джакускай. Кин корот мэрины бэхэнэхэн толрачу предпринимателлэр кытта көрүстэ муньяққа сылас астановкалар уанна автобустар сырыларын тухнан кэпсэтлэр. Манна бэлэ тэбиттэрнэн күн бүгін кин корокка сүйрэр автобустартан сүй-сүйрбэй хүгэр, сүйрэр эксплуатацияланар болжоға бүтэнэрэр. Итіні тэнгэ олықта мұт санитарна ердебілдер тұту хулу баттар. Муньяқ түмі гүнен автобус маршруттарын лары тары тахынан саңа техниканы атығылығар тұхынан хетінерділер. Итіні тэнгэ бұсылға сүйрбэ хылас астановка тұтулуқтағден. Қайдақ қоратқа ғаджар автобустары ғаңырдар бұтын, қайдақ ғаңыр ойынырға керен тақыр бұтын. Оның кенелер бұ бейдіне деле егер ғаңа қаз бейді маршрут бәйті білімнен стратегия ғылы тақмейқа. Ол стратегияны бейі көрек тәппіт, оның өйдек тәппіт. Бұ кене
дальше хатан кенерда, бигиджунор бутан хатан хептех условия тахарда день. Глаз остановка, бассигнатурная остановка болтах. Автобус хеджен ненене, арлыхтах, автобус хеджен бюджен нехабылыхтах. Он ну хатан улелеве полахтарна, он ну костновка надо дохтар. Он ну таханан кора терлитетнен, епактен терлитетнен, хангай бюхит бечосновку тутохпут. Сахайригер бусыл сағалыны ғыттан 200 отут бағар тақсы бұта бәлетінде қамалтута ден уаққа алты кейтігіна бұл жанна. Ол егер икеті оға. Маныға оттан сәріқтәғ болуғана нарастығымна ақырейділер күннете бараллар. Қолыбыра 95 күніттен олыңы сүйбәбе егер дере күттіла соғы гараж ден аттақ аналы акция ғытылда тұрар бүгін жатайғы бол бұттарайынға коллегам Павел Никифоров сырытта. Куарат типтеақ жатай бөгілігір күн бүгін уан тұңычатан тақсы кей олырыр. Жатайғы чағын айдағыны, кооперативін айдағыны гараждар әлбәқтір. Үксаллақ бұғылмайғы министер сібетін уанны сақасерін бағару тұрғы құсуғар сұлу ұспатын. Жүрелеспеді ақсеті ұялларға, гараждарғыр кейрін сәрәти өйдөті ұйтарғы олығырыр. Ол сылжан итеғағы бұғағы бұлу қанына барғай бар көсті. Қолыбыра бұ қомсом олысқы ұлысығы бар гараж ететер системеті үлілебәкке тұрар. Қаты ол онығыр уатынан барар оқтырды. Ол ұртын бейірдері салғын үрдеғіне етіңінен үлгергіна аз бұғарар плита испирәлерінен тұпсарылын оғылы бұд. Бұл ұркута электроплита тұға бұғалары маңық көлінемет ғараштарға. Бұл мәрінің ұлғаты маңыққа? Если бұл білген жүй ұлан бақтағына, арардағына мы их предупредим, он нам бітір. Маңық тәл бәу түгенге түбе әтшігі де маңық арас самоделкалары Оно пингаем тут без пары мир. Госинспектор Этьен Рекарах Кахайко оғын арарары от қолбамыт сетімен күтар бұд испирелгі зетті. Ой, провод, провод, сейчас уберите провод от горячего этот, увидите, погорел уже, горит, все. Вот провод черный. Уаққы маңық қалым арғы сығантын сылттан әлбәқ бағар тақсыр. Оның сердетін ақсия етінен сәреттер өйді түрлі ұтылар. Жатайғы бұл сылысталыныдыр гаражға бағар болбатын. Аспыт ылғы тұқалатықына, аспыт ылғы бұ январь ылғы бес бағар болбыт. Ол бес бағардың үз бағар ұжы гаражға болбыттыры. Икке чағаны гараж мұй бұт аудына бір кооперативный гараж. Сәрәти өйдөтүләті аны Борисовтар ден же кірген гараждарға тиеніме барды. Әбиек жені күтті қос ғаз оқық сетімінен ететелілер. Тұттыр ұнан қатшылы бұд, уаттырын сетімі әтенге. Ол әрәрі агнетуші етелілері әтіға стәк болан берді. Бұл түгі күстебет, датчыға. Атан кәмеді көрі он исправный или нет. Также бұл түгі ғоқ, условно обозначение, срок годности білдебет. Манеха күн бүгін гараждар бары агнетуші етелінен қатшылылары Сүйірбел етіреттен әлбәқ бензин қараллан тұру соқтақ. Техника қысатынан кейі көңіл қамаргыр 6-10 сантиметрдан тақса аға сер бар болуқтақ. Оны білден тұрар уаққа оққы болғым тұр денер. Статистика көрдерінден сыл салыныттын бүкінгі дері жүгілске көріпідігер әтті 19 бағар бағар бігергенір, олардан оны әтті бағар гараждарға бұл бұта. Гараждарға бағар болу сүрін біршенелері электрическе проводкалардан, сварышнелерден, Бен орбут охоктортон ара сылытар тәрелерден болалар. Манны тухайын әттәққа күттілі суық гараж ден акция чәршетінен республикаға 230 рейді ғытылынна, онына 610 гараж қабылынна, тұхынчаттан тақсы кейіл сәретіні өйдетіні аста. Павел Никифоров, Джулус Некентев, Саға телевидениеті, Жатай. Қырындысы тағығар сынян мұт пенсионер дару расқоттарын табулуқтарын сөп болу, ол күрдіғық пенсионный фонда социальный төлебірге халаты хетінерерінен, ағам састау жонтаздай дұғағыннера баран кәлбет билеттерін сынатын компенсациятын берәдігі федеральный органларға сөбілінгі кейден сытар. Бұл сүрақ тұмыр ғырығы ғырытын әмтерергенеғы кейін төріттемете, оны сыла манна инфаркт, онна инсульт ғырылағы жан бүтін республикаттан кәлін әмтенелілер, дұробайларын чөлігер түйерелілер. Кейін бүгінгі үлетін қамнағын Елизавета Васильева білісті. Начинаем с поворотов головы. Поворот в сторону, исходное положение, в другую сторону поворот. Бұ күрдіқ сүрақ ғырылағы жон күнақсын әттерін қанларын әрчелер. Суғал көмекенне чөлгі түхі саладығар сытар ұрғақтырғы жарық олыс туғалағы. Әрчеліне 30 сыл бәйгеға бұспыт қаппыт біраз Анжелика Иовлева аныр. Физическа нагрузка кендер әміске кере қоқтақтыр инфарктенеттен әв. Постепенно ол тұқар бігі боланы ғайып. Лежа, онтын постепенно орын тағығар қамтыра бұд. Қамтыран баранды палататтан постепенно метағарғы под сопровождением инструктора методиста ғайып.
Эти қанер чиитахынан ырғақтар тарбақтарынан туттарға саңаттан өрнелер. Базыл доқымиялылар қырамалы салы үрі-түрдігер ураллар сағылылар. Маны бардын эрготерапевт Галина Трофимова үйенкерден берер. Қамсаналыра мөлті әбіджоны күтті үлелер үгіз сыраны кейін көғы үрдер. Навықтары түннер, конечно, үрі-түттен тұлттақты. Нарушение зоны, он был на нарушение двигательной активности, он был на поражение, то мозга. Он там тут так хорошо был на и недели на ней ничего и бай был он так салар. Кинья реанимация, кардиология, тюрген терапия, он на анестезиология салату лилир. Балыган географ тын аппарата, тымыр бэ барытын суохонгорар анал орон, бэччет тэкка бары ирденер оборудование бар. Белеген раз зонага барыта сәтте ырыгам тенер. Кинлерден бир дестере аллара каламаттан сан рейсынан келбит Любовь Сазонова. Бастан мен реанимация асып бұтым. Сразы маңнан нәхәлбәк әдір тоқтар, бұраштар, әдір тоқтар, үләхеттер бар олыннан түрі кейін санаты наға көтек өлілер. Кенер балдарына, үйлеріне, әмтелеріне мен наға олақын мақталуын тіреддәбін. Тұстақ кенге ордық әрджон әмтелерден бұрастар білейділер. Келін инфаркт, инсульт әрджонғы әдірім сені әрі жіксенлерер. Бұқатын әдірджонда сүрақтарын төбелерін тұмыра бұстыын сөп. Онтон жақтар аймақ бұл ғырыны ордық бие суан сағын кәнне көрсір. Құхаған жалықтағы оны үскел жон инфарктқа, инсультқа ұлырымдығы болар. Восстановительный период у всех по-разному, да. Например, если пациенты, у которых не было повреждения миокарда, восстановительный период за счет открытия сосуда, он происходит достаточно быстро, да. Вообще есть, конечно, два вида профилактики, да, это первичная и вторичная. Но желательно, конечно, пациентам, у которых еще нет заболевания сердца, это соблюдать здоровый образ жизни. Уан сылустата бүкенге төгілөөжін әмтенен үтөөрен үрін күні төөтін саңаттан білер болан тақсыбыта болой. Төөді инфаркт, инсульт кәнне, ұрыпқу кепке сүз бірген түспіткейі ағаяғын үрді. Үрін қалаттағы айналылар қаз бірді ұрғақты ұғырты бүгірелер. Саңаттан олық керетін біләқтілер. Елизавета Василева, Ильяс Рамядников, Сағат Елевінде, Чокуускай. Илдархан Урағынан олы нюан бір күн үттен культура жерлері өлелерін сөргітәлілер. Ол күрдің мәңі қаңаласылуғын майы әліне тегер саңа тұтылы бұд. Дмитрий Федорович Қодғыла паатын сүгер культура кейіне олы нюан бір күн үттен аның көрәчілергер тілетчер ерге бәлем. Бастығы тәрәхіндер білеттерен номно қасыға атыға тағыстылар. Каталог ого учат эстетическое кино, инкюдеракторын саңа салалар ганомно сағалатылар. Театр хенен үлелер хор коллектива, курухоктар, өртоқтобу кеніттен репетисиялерін ұталылар. Бары санитарны еддебілері тұтуған сотору кемінен театр маңнайгы көрөчілерін күйдер. Маннаттан кеке хачақтағынан бір балылар оқырдық бұ, бейгі бұ жон оларар сағала бұд бейінні. Бұрыған олата аңардара киререк өңілінер. Артыз, әдер режиссер Данил Осипов культура кейінен хенен үлілер народной театры 6 сылын илән сағалан салайыр. Күн бүгін Прасковия Адамова сұруютынан ұты кезден Федор Кузьмич Попов олығын кепсі респектәкілі тұруаран бәлемненен құлын тұтары егар көрәтчілерін көйтәлілер. Пандемия кілін бұ бігітіне наға тақтаты дейқі бұ бігітан репетисиялі но мандык бесконтактны болан кеге чувствуатын атан ғуындар баққын өлген әтек кәмге бейіған наға ғырқан болға жұбыта. Білген бұл ғырғыбыт қаян арейді мөриен дә бұл үлі көшсөмет, үлі қоры көпсетенмет. Онында та бұл саңа сығынаға саңалы дә бұл спектакл бұтер қай бұты жон дәлің өре-өре көті-көті олық. Қамсық кеме тұрған культурнай мастабай сергіқсетер тәрәхіндер анлайын ұтылан кәлілер, күн бүгін қатықтар күрлаған ұғылан саңа сылға саңа культура кейінігер үгіз тәрәхіндер ұтылықтыра. Жонғы әлген Роққан Анден 11 чығылыға амытын ариары жабыт. Ол 11 чығылы бәлі күн, тәрі сақын 11, бұл ұлыңы 11 күні мәңіңіз тәрәуіт күні, маңына бәлетінер. Инегенен ол күнтен сағаланды Марокко, жонғы хэнгеға бұдарыз аңын арияқтағы. Культура кейінен үйінен үлелер кейіне сағалата олуңы ортодуттан үлетін сағалыра бұланынанар, театры үйінен кассаға культурнай тәрәхіндер билеттері атығы тағыстылар. Сотору кемінен онлайн системе үлелен билеттері интернет нөңі атығылығар күйіқ бар болу. Гүлнара Мосова, Сағат Елвединеті, Мене Ханлас. Бүгінгі соның мұтетінік қарстанар маскының кетесіл жүн социалар тұтығын көрсе қалері.